Sisa au ganupan orat. Roh manrogop au Bamu, mamboban ganup holsohki. Ai seng dong hape laho pangajamanki. Ia Ham Tuhan mangapoh uhurhin. Sai togu au Tuhan, bai dalanMu. Tongtong ajari au, ase ulang taruyut bai parlahou na doru. Bamu marondosa, ramotkon ma. Sorapkon TonduyMu, ase toguh uhurhu mandalani goluh on. Roh manrogop au Bamu, mamboban ganup holsohki. Ai seng dong hape laho pangajamanki. Pitah Ham Tuhan mangapoh uhurhin. Sai togu au Tuhan, bai dalanMu. Tongtong ajari au, ase ulang taruyut bai parlahou na doru. Bamu marondosa, ramotkon ma. Sorapkon TonduyMu, ase toguh uhurhu mandalani goluh on. Bamu marondosa, ramotkon ma. Sorapkon TonduyMu, ase toguh uhurhu mandalani goluh on. Ase toguh uhurhu mandalani goluh on. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Horas ma banta haganupan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma banta sadari on. Terlebih ma hubani nasiam, orang tua nami, bapa inang sonai bage na maposo, na mengikuti ibadah di rumah. Selamat mengikuti ibadah ma homa hubani nasiam. Selanjutnya, selamat hari Minggu. Model kebaktianta sadari on ibuat humbani model B. Tarpuji ma Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap mangkaholongi kuriani. Imasuki hita ma Minggu Trinitatis. Topik mingguan: Naibata mansuruh Anakni ampa malayakkon Tonduy Napansing. Tema kegiatan GKPS 2021: Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema: Mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipadiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Ase pasirsir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadah ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan. Bere hanami panorang saat teduh. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 204, bait 1 pakon ni 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, pinuji ma goranmu na pansing in bani tumpuan nami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Pasaor Ham ma hadirionmu hubannami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari goluh nami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham, halani domma tardidi hanami hubagas goranmu Sitolu Sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata sitompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mandilo hanami kuriamu. Amen. Haleluya, napuji ma Bapanta, Tuhan Naibata, ibaen dear layakni. Puji hita Tuhanta, marhitei doding nomor 90, bait 1, 2, pakon 3, bani bait patoluhon, jongjong huria. Haleluya, napuji ma. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang. Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partondion hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinihorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha na masombuh, bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan, sipata ra hanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in, halani ai, roh do hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluahnami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta. Ai marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Naibata do na margoran Bapa, Anak, Tonduy in, siloan paringoran na manirang Tonduy in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 91, bait 1 pakon ni 2, bani bait paduahon, jongjong huria. Siparimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasoman ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 256, bait 1 pakon ni 2. Salom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani nasiam anggota jemaat orang tua nami, niombah na maposo, sonai homa sekolah Minggu, na mandihuti ibadah kebaktianta ibani panorang sadari on nahan rumahta bei. Jadi ibani panorang on sihol ma tangaronta penegasan warta na adong i jemaatta GKPS Cililitan. Na parlobei, tong do ipaingat hanami hubanta haganupan. Halani kondisi das hubani panorang on lape kondusif tene humbani COVID-19. Ase totap ma hita mengikuti protokol kesehatan. Tetap mencuci tangan yang dengan air mengalir, pakai masker, hindari tempat-tempat kerumunan atau keramaian anggo lang penting. Jadi, tong homa mengkonsumsi makanan-makanan yang bergizi, ase tetap imun tubuh kita tetap baik dan kuat. Tambah ni ai, selalu mengucap syukur. Selalu mengucap syukur kepada Tuhan, naha pe kondisi ini, Tuhan tahu itu. Jadi, ondos hita bani Tuhan, andohar podas na masa on ni lopus hun dunia on tene. Na paduahon, pangapohon. Ipamasa do pangapohon hubani keluarga Roy Simarmata, Inang Samas Julisa boru Purba. Panorang hari Minggu 30 Mei 2021. Salose siluk kebaktianta bani hari Minggu on ibaen i ruang sekolah minggu. Na paduahon hubani keluarga Siamas Wardinsen Saragi, panorangni bani sadari on 30 Mei 2021, ipungkah bani panorang jam 18 WIB, ianan i rumahta be melalui Zoom meeting. Na patoluhon keluarga Eben Jarisden Munte, inang boru Purba, ibaen bani panorang hari Minggu tanggal 6 Juni 2021, salosei ibadah minggunta, ibaen i ruang sekolah minggu i lantai sada. Hubanta haganupan, terlebih ma hubani ketua-ketua sektor, pengurus kategorial, sonai homa badan-badan pelayanan, anggo adong ibaen pangapohon, diharapkan hadir mewakili. Atap pe ai melalui live streaming, hadir ma nasiam, alani dong do holi panorang ijai mambere sahap tene, mewakili kategorial, mewakili ketua-ketua seksi, sonai homa badan pelayanan. Ulang holi pasibak hita pangapohon, halani ai pangapohon ai porlu do hubani keluarganta. Mangapoh sidea, ase diharapkan kehadiran minimum mewakili ibani panorang ai. Na patoluhon anggota baru. Mulai sadari on etongon ma jadi anggota baru i GKPS Cililitan. Ai ma Novita Purba, na maposo. Asal humbani Gereja GKPS Batuonom, Resort Batuonom, Pematang Siantar. Na maposo on marianan i Dewi Sartika, berarti masuk pelayanan sektor 5. Atap adong ijon Novita boru Purba, ase harap jongjong i tempat tene. Ya, berarti lang marminggu. Baru pindah kuria. Mulai sadari on lang etongon be anggota jemaatta GKPS Cililitan. Ai ma keluarga Bapak Tambok Haryanto Aritonang, Inang Romaya Irma Siska boru Sinaga. Pakon niombah sidea Hanna Laras Putri Argarianta boru Aritonang, pakon Jenjrial Willy Putra Argarianta Aritonang. Sidea pindah hu jemaat HKBP Cibubur, Jakarta Timur. Jadi mulai sadari on lang jadi anggota jemaat be, ai ma keluarga Bapak Tambok Aritonang. Na palimahon tingting hubani kategorial. Hubani seksi na maposo, ibaen do rapat pengurus na maposo GKPS Cililitan, panorangni bani hari Minggu, tanggal 6 Juni 2021, ipungkah mulai jam 13 WIB, ianan GKPS Cililitan untuk mengevaluasi kegiatan-kegiatan na maposonta. Seksi inang, ipamasa do PA seksi inang bani hari Rabu tanggal 2 Juni 2021. Panorangni jam 17 WIB, ianan i rumahta be melalui via Zoom. Na martugas pakon pelayan sesuai hubani warta jemaatta. Seksi bapa, ipamasa do seksi bapa ibani hari Selasa, tanggal 1 Juni 2021, panorangni jam 19 WIB, via Zoom, ianan hun rumahta be. Seksi sekolah minggu. Bani hari Minggu tanggal 23 Juni 2021, domma terlaksana pesta sekolah minggu i jemaatta GKPS Cililitan. Janah i panorang ai ibaen do penggalangan dana untuk mengisi kas ni sekolah mingguta. Janah hubanta pe ganupan mungkin melalui sektor-sektor masing-masing, domma ikirimhon untuk form isian tene. Jadi ibani panorang na hari Minggu ai malas uhurta, dapot do dana kurang lebih 38 juta rupiah. Sementara target ni sidea ase boi mangisi kegiatan sekolah minggu 92 juta untuk tahun 2021. Jadi anggo idah hita lape dong 50%. Jadi pangido nami hubanta haganupan anggota jemaat GKPS Cililitan, atap na marminggu pe hun rumah, dong dope panorang. Jadi anggo lape mambere siluah, boi do langsung ibere siluah, itransfer hu rekening GKPS Cililitan, atau tetap mengisi Google Form na dob ikirim melalui sektor masing-masing. Halani anggo lang hak hita, lang handisa da untuk mengisi kas ni sekolah minggunta. Ase mardalan haganupan rencana ni program ni anak sekolah minggunta. Age pe marminggu sidea hun rumah, tapi anggo sekolah minggu kan tetap do terlaksana aha sidea, acara sidea. Jadi hujai pe adong do anggaran. Jadi pangindo hanami hubanta haganupan, ase tongtong ma hita songon pangindoanta i selalu saling mengisi, marsitungkol-tungkolan, marsiurupan. Jadi hambanta do harapan ni sekolah minggu orang tuani, jadi ase tetap ma hita mambere bantuan. Ase bani panorang ni holi sidea boi mamake, janah lobih ni ai homa tambah ni kas ni jamaatta da i. Halani domma kesepakatan ibanta haganupan untuk penggalangan dana operasional ni jamaatta ijon melalui penggalangan dana melalui seksi-seksi do. Jadi harap uhurnami hubanta haganupan, ase ibani panorang na pondok tetap ma hita marsiurupan tene. Jadi ai ma lobei na boi ipadas hanami songon penegasan warta ibani ari Minggu on, andohar ma Tuhan Naibata mamasu-masu haganupan program na dob ihorjahon na homa na sihol sihorjahonta. Sonari panorang martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marianan i nagori atas, na ipuji, na isombah, janah na itanda hanami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, ibani panorang sadari on, malas tumang do uhurnami Bapa, halani ibere Ham bannami panorang na madear, kesehatan na madear, ianan na dear homa Tuhan, boi hanami mangadongkon kebaktiannami ibani panorang sadari on i jemaatnami GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapanami, Ham do Tuhan na talup sipujion, Ham do Tuhan na talup sisombahon. Halani porsaya do hanami Tuhan, Ham do na markuasa ibani haganupan pargoluhannami. Tarlobih Tuhan ibani haganupan pargoluhannami anggota jemaat GKPS Cililitan ibani panorang saminggu on. Marbage-bage do Tuhan ibani pardalanan ni goluhnami, age paruntolon malas ni uhur Tuhan. Haganupan in Bapa, iondoskon hanami hu Bamu. Ase in ma Tuhan pengharapannami, halani tongtong do Ham adong Tuhan ija pe hanami marianan. Anggo roh hanami mangindo hu Bamu Tuhan, totap do Ham ro mangurupi hanami haganupan. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on Tuhan domma mandoding hanami Tuhan, ai ma na padaskon malas ni uhurnami. Janah domma Tuhan masapotkon dosanami Tuhan, na ibotoh hanami Tuhan, na sadar do hanami haganupan ibani pangabak parsahapnami, bahat dosa do Tuhan ihorjahon hanami. Sonai homa Tuhan domma isaksihon hanami, ai ma hata haporsayaonnami. Na patandahon Tuhan, holan Ham do Tuhan na boi ihaporsaya hanami bani dunia on, na boi mangurupi hanami, halani Ham do Bapa haganupan na markuasa ibani pargulmitan ni goluhnami. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang na madear on Tuhan, martonggo do hanami hubani orang tuanami, na dob lansia, inang Naomi, na tading maetek. Ase Ham ma tongtong Tuhan na roh mangurupi sidea, Ham ma tongtong Tuhan na manjamah pargoluhon sidea. Age pe Tuhan orang tuanami dob lansia, sonai homa inang Naomi ibagas hatuaon ni sidea, ase tongtong sidea Tuhan gok malas ni uhur, boi tongtong Tuhan sidea mambere podah hubani haganupan hanami niombahni. Sonai homa Tuhan age pe niombahannami na tading maetek, cukupkon Ham Tuhan ibani pargoluhon ni sidea, aha pe na porlu Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan anggota jemaatnami Tuhan, ai ma perekonomiannami. Tangkas torang dibotoh Ham Tuhan, domma sataun lobih Bapa songon on kondisi na masa on. Marbage-bage do Tuhan kehidupannami, bahat do Tuhan paruntolon marhite ekonomi. Tapi yakin porsaya do hanami Bapa, anggo roh hanami mangindo hu Bamu, aha pe ihorjahon hanami Tuhan, patuduh Ham ma i ganupan Tuhan, na dob ihorjahon hanami boi menghasilkon Tuhan, na boi pakeonnami i tongah-tongah ni keluarganami bani pardalanan ni goluhnami. Ase Ham ma tong marpasu-pasu Tuhan hubani haganupan horja na ihorjahon hanami. Sonai homa Tuhan hubani haganupan pemudanami, pemudi, pakon niombah nami, na ibani panorang on sidea Tuhan na marsikolah dalam kondisi na lang boi marsikolah parsikolahan. Tapi tongtong ma Tuhan bere Ham bani sidea haringgason ni uhur, rajin Tuhan marlajar, age pe sidea Tuhan belajar melalui live streaming atau melalui alat-alat komunikasi. Ase tongtong sidea Tuhan boi mandihuti palajaran ni sidea. Sonai homa Tuhan ra sidea mambalosi podah ni orang tuani. Ase boi panorang na totap Tuhan boi sidea mandihuti, jadi malas ni uhur ma hubannami haganupan sonai homa i tongah lobou ni uhur Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa Tuhan hubani pemuda nami, na dob tamat parsikolahanni Tuhan, ibani na manorih parkorjaan sidea, Ham ma tongtong Tuhan na mangurupi pemuda nami on, ase boi dapot sidea Tuhan horja ni sidea sesuai hubani talenta pakon aha ilmu na dob iparlajari sidea. Ase ibani panorang-panorang na i lobei on Tuhan, tongtong sidea marmalas ni uhur. Sonai homa Tuhan, age niombah nami naposo nami, na dob pantas Tuhan marrumah tangga, ojur Ham sidea Tuhan haganupan, patuduh Ham Tuhan pasangan hidup na icintai sidea Tuhan, sonai homa hubani harosuhmu. Ase tongtong sidea Tuhan boi riap marmalas ni uhur ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe tongtong Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan anggota jemaat nami, ibani panorang na saminggu on Tuhan na merayahon hari ulang tahun. Lang boi targorani hanami Tuhan haganupan in, tapi porsaya do hanami Tuhan, Ham do na manambahkon umur ni sidea. Bere Ham ma tongtong sude Tuhan haganupan ganjang ni uhur, pakon malas ni uhur Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea, na dob martambah Tuhan umur ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan program pakon rencana ni jemaat nami GKPS Cililitan, sonai homa age haganupan program-program ni kategorial, sonai homa age i resort. Ase mampuhon Ham hanami haganupan Tuhan mangkorjahon in ibagas na dear. Ase boi Tuhan melalui pelayanan nami pakon acara-acara na ihorjahon in Tuhan, padohor hanami Tuhan hubamu Tuhan. Ase Ham tongtong na martanda Tuhan sebagai sombahon nami ibani pargoluhan nami. Ase haganupan in Tuhan tongtong ma hamuliaon ibani harajaonmu. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan hanami anggota majelis, sonai homa pelayan-pelayanmu na dong i jemaat nami GKPS Cililitan. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere hubannami kemampuan, Ham ma tongtong na mambere hubannami kesetiaan i pelayanan nami. Ase marhite pelayanan nami Tuhan, marhite tohonan na dob ondos hubannami, boi i Tuhan patuduhkon manaksihon Ham i pardalanan ni goluh nami, jala Tuhan patoguhkon iman haporsayaon ni haganupan hanami anggota jemaat nami melalui pelayanan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do ma hanami Tuhan hubani haganupan orang tua nami sebagai i tongah-tongah ni rumah tangga, tongtong bere Ham sidea Tuhan sada ni uhur, kekuatan, kemampuan, sonai homa age inang menjadi penopang i tongah-tongah ni keluarga nami, menjadi inang, menjadi ijang yang bijaksana ibani pardalanan ni keluarga nami. Age pe hanami Tuhan sebagai bapa, tongtong baen Ham hanami Tuhan sebagai imam i tongah-tongah ni keluarga nami. Ase boi hanami Tuhan panutan hubani niombah nami, panutan i tongah-tongah ni rumah tangga nami, panutan homa ibani lingkungan nami. Sebagai bapa na tongon ma tongtong hanami Tuhan baen Ham, bere Ham bannami gogoh pakon kemampuan, sonai homa kepantasan Tuhan menjadi imam i tongah-tongah ni keluarga nami. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat do Tuhan sihol pengendang Bamu, tapi ibani panorang on Tuhan, sihol do hanami Tuhan mangindo mangelek hu lobei-lobeimu na pansing in. Halani Ham do Tuhan siparkuasa, Ham do Tuhan na mampu haganupan mangatasi ibani pargoluhan nami. Hubani hasoman nami Tuhan ibani panorang on na lang boi dihut pakon hanami riap markebaktian halani parnaboriton. Ai ma Tuhan, Inang Erni boru Sijabat, na irawat i Rumah Sakit UKI, Bapa Johan Sinaga, irawat i Rumah Sakit Polri, Inang Ramlina boru Purba, rawat jalan i rumah. Sonai homa Tuhan age hasoman nami na dalam perawatan pemulihan i rumah sakit atap pe i rumah, Inang Aprina Saragi, Ompung Yanti, pemulihan, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Bapa Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapak KM Simanjuntak, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Marsen Sinaga, Inang Nursia boru Hutajulu. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do Tuhan ibotoh hanami, Ham do panambari na gogoh, Ham do tabib di atas segala tabib. Hubani hasoman nami on haganupan Tuhan, ibani proses na boritan sidea Tuhan mengalami pemulihan. Ase haganupan Tuhan bantuan paramedis, para dokter, sonai homa tambar na ipangan sidea, pakon sipanganon na ikonsumsi sidea. Pake Ham ma i Tuhan haganupan parhitean-Mu hubani hasoman nami on, ase boi pamalumhon haganupan na borit ni sidea hubani angkula ni Tuhan. Janah mangindo hanami hu Bamu Tuhan, age pe sidea Tuhan hurang sehat atau boritan marhite parangkulan ni sidea, tapi tongtong ma Tuhan patoguh Ham iman haporsayaon ni sidea. Ase marhite na sonin be Bapa, tongtong sidea marpangajaman hu Bamu, mangindo pangurupion hu Bamu Tuhan. Halani porsaya do hanami Bapa, anggo roh hanami doruh-doruh Tuhan mangindo marhite tonggo nami bagas na golgol, itangar Ham do in Tuhan. Halani Ham do na mangkatahon Tuhan, barang siapa yang mau memanggil dan menyebutkan nama Saya, Saya akan hadir di situ. Ase marhite i Tuhan, ase tongtong hanami ibagas na kuat na toguh iman haporsayaon nami. Ase boi haganupan in Tuhan, age pe hanami Tuhan ibagas na hurang sehat, boi hanami berucap syukur, mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobei-Mu na pansing in. Halani in do pangindo Ham hubannami Tuhan ibani pardalanan ni goluh nami. Dalam kondisi apapun hidup kami, kami layak mengucap syukur karena Tuhan tahu itu semuanya. In do Tuhan, roh ma Ham sidea Tuhan hubani hasoman na masih on Tuhan. Roh ma Ham Tuhan marhite tangan-Mu na gogoh i manjolom sidea, manatang sidea Tuhan, age pe sidea Tuhan ibagas na hurang sehat, tongtong sidea di dalam iman pengharapan na humbamu. Tuhan Naibata Bapa nami, on ma hanami haganupan Tuhan ibani panorang on, martonggo hanami bani hasoman nami haganupan Tuhan ibani panorang on, na dob na panorang lewat, na dob mambere banggal ni uhur, ai ma na mambantu kegiatan-kegiatan ni i gereja nami on. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere pasu-pasu bani sidea, malas ni uhur i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh sidea. Martambah-tambah bahen Ham Tuhan pasu-pasu ibani horja ni sidea. Ase marhite i Tuhan tongtong hanami boi marsiurupan haganupan untuk mendukung haganupan pelayanan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Bapa hubani negara nami on, negara Republik Indonesia. Ase bahen Ham tongtong Tuhan, marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani negara nami on. Ase boi Tuhan terwujud cita-cita ni bangsa nami Tuhan, membuat haganupan rakyatni menjadi damai sejahtera, keadilan sosial. Terlebih Tuhan hubani para pemimpin nami, pemimpin terendah pakon tertinggi, terlebih ma Tuhan Bapak Presiden nami, Bapak Presiden Jokowi. Bere Ham tongtong hikmat hubani sidea, hubani Tuhan. Ase boi marhite kepemimpinan ni Tuhan, boi mardalan haganupan jore ibagas negara nami on, janah hanami pe tongtong Tuhan boi saling berdampingan walaupun berbeda-beda. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on Tuhan martonggo do hanami. Tongkin nari na sihol hanami Tuhan manangar hata-Mu Tuhan, ai ma hata na madear, ambilan bani pardalanan ni goluh nami. Ase ibani juak-juak-Mu Tuhan na padaskon, bere Ham hikmat Tuhan, kemampuan. Ase marhite hata na humbamu na ipadas ni Tuhan, boi iarusi hanami iban nami, janah i ma tongtong Tuhan sijolomon nami suluh ibani pardalanan ni goluh nami. Ase boi tongtong Tuhan hanami mardalan sesuai hubani harosuh-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani haganupan Tuhan pangindoan nami in, porsaya do hanami Tuhan, yakin do hanami, ibotoh Ham do haganupan aha na porlu bannami. Tapi aha na boi Tuhan terjadi sesuai harosuh-Mu ma Tuhan ibani pargoluhan nami. On ma Tuhan tonggo pangindoan nami hu Bamu, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, na pinadas ni Bapa Panditanta, Pandita Jameldin Sipayung. Sambut hita hata ni Tuhan marhite doding Haleluya nomor 349, bait 1, 2, pakon ni 3. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, in ma marramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom. Hata Naibata ambilan hubanta sadari on tarsurat bani Johannes 3, mamungkah ayat 31 das hubani 36. Sonon ma isobut ijai. Na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Na hun tanoh on, partanoh on do ai. Anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na nididahni ai ma na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni ai. Halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do paboa parsintong do Naibata. Ai na sinuruh ni Naibata, ia do na mansahapkon hata ni Naibata. Anjaha seng marsibar ia mambere Tonduy in. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in. Anjaha ganup do iondoskon hu bagas tangan. Na porsaya bani Anak in dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni ai hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan. Age hubani nasiam na maribadah harumah tene, nasiam orang tua nami lansia, pakon sekolah minggu, pakon sektor-sektor na i rumah. Tapi ija pe hita marianan haganupan tene. Berharap hita, berharap sehat-sehat do hita ganup, pakon semangat tong halani boto hita, Tuhanta marhorja do torus bani halak na mangkaporsayaisi. Amen. Hita ganupan na saporsayaon. Mahal tumang anggo isebut hita terus memahami hata ni Naibata, memahami kehendak Tuhan. Jadi terus berjalan, terus berubah, terus maju. Adong istilah sonon, memahami kehendak Allah adalah hikmat terbesar. Menemukan kehendak Allah adalah penemuan terbesar. Dan melakukan kehendak Allah adalah prestasi terbesar. Ya, jadi terus, aha do goranni ai, terus berlanjut pengetahuan ai, pakon pengalaman, pakon hidup semakin menjadi berkat. Lalu songon jenjang-jenjang pendidikan terus das hubani profesor tene. Ya. Das hubani jenjang tertinggi. Mase huhatahon ai? Nah, nasiam ma soman, on ma na laho hatahonon bani perikopta on. Kenapa kalau kita mau dalam kebenaran firman Tuhan ini? Perlu be nasiam hasoman. Ai lang hata-hata ai, ise na ra gabe berkat. Kan ibere Tuhan do kelimpahan use. Ya, ketika kita untuk menjadi berkat, Tuhan memastikan bahwa kita selalu diberkati dalam kelimpahan. Tongon do ai kan? Amin. Ya. Jadi anggo ibani perikopta on, age bani Johannes, on kan teks nangkin da hubaca ai kan percakapan ni si Johannes Pandidi do ai. Dia jujur dan tulus melakukan kehendak Tuhan. Kan anggo idah hita selanjutni sejarahni ai kan, gabe ianggap kalak do si Johannes Pandidi ai Naibata, kan ai do. Lalu bani sejarah gereja adong do kelompok na mandihuti ai. Dia adalah Tuhan. Iya, dia adalah guru, dia adalah Tuhan. Lalu tapi anggo ia kan, lalu langsung ai lo tempat tertinggi ai ma Naibata, ai ma Tuhan Jesus, ai do ninna. Iya, ai do da ulang nini. Lalu jadi nasiam hasoman, on ma aha do goranni ai dampak Karena dalam kehendak Tuhan. Dunia on mangidah roh, adong tunggungni. Luar biasa. Iyo, sampai dua adong do halak na mangkatahon Johannes Pandidi ma Tuhan. Ya, emang rahasia na dong. Tapi ia lang ra. Ulang sonai lo. Saya tidak mau aneh-aneh, nini hubani pengikutni ai kan. Ia tidak mengharapkan yang aneh-aneh. Lang ra ia manjalo lobih humbani na ibere Tuhan hubani. Au hanya sekedar teman pengantin laki-laki do au, nini. Au hanya sekedar suruhan. Lalu bahkan ipuji-puji halak ia ase mambahen, aha do goranni ai, mambahen gerakan. Lalu bahasa ia Tuhan, tapi ibana lang ra. Coba hita anggo ra hinan bana, kan maseda. Tapi ada kerendahan hati. Ulakkon salinari nasiam hasoman, seperti itulah hagogohon kuasa na dong ibanta, bahkan kuat. Johannes Pandidi, dia tidak mengharapkan yang aneh-aneh. Dia tidak mengharapkan lebih dari berkat Tuhan. Saya hanya sekedar teman pengantin pria. Jadi nasiam hasoman kan kuat do ai. Ya, on ialami hita di bani goluhta on. Ya, kalau kita mau sebenarnya jujur, tulus ibagas hata Naibata. Kedua, nasiam hasoman, orang-orang yang dalam kehendak Tuhan itu, on lang terasa terus berubah. Gati halak tersonggot melihat kita. Karena orang-orang yang berani memikul tanggung jawab, iman yang selalu bertumbuh, yaitu yang ibani goluh on. Ada keberanian. Ai na ija pe anggo lang adong keberanian, kan lang. Lang asal berani, tapi berani dan bertanggung jawab. Anggo istilah ni nasiam hasoman, halak na ibagas hata ni Tuhan kan lang be tonggoni sekedar lalap. Tuhan, ase bere Ham, tini tentang dirini dassa tonggoni kan. Tapi mangindo, sonon ma Covid on Tuhan, naha do petunjukmu? Aha do sihorjahononku Tuhan? Halani dia yakin, songon na gati isebut hita, ise na mamindahi harajaon Naibata dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepadanya. Nah, memang anggo tonggo na sapari mula-mulai hakristenon kan, pasu-pasu Ham ma Tuhan, ase on, soal au ganup. Tapi pertumbuhan haporsayaon lang, keberanian memikul tanggung jawab. Naha do parjongjong ni gereja, sonon ma keadaan on. Naha ma hubaen Tuhan, sonon ma keadaan on. Bahat sipikirhonon on Tuhan. Naha do siboi tung au pasangaphon Ham. Songon hita on tene adong na marminggu i rumah, ya. Kadang iboto hita ma komunikasi on, adong ma deba na panas HP-ni on. Lalu adong ma deba laptopni pe payah. Tapi i tongah-tongah ni sonai manungkun, sonon ma keadaan Tuhan. Aha do na laho hubaen? Apa yang akan saya perbuat? Ya, nasiam hasoman. Anggo epistel tekan Jesaya, dia nasiam ma luar biasa ni Jesaya sanggah panorang. Bahkan kata-kata Jesaya ikutip, bahat do ikutip Johannes Pandidi pakon Tuhan Jesus da. 411 aha na isahaphon Jesaya ikutip Johannes Pembaptis pakon Tuhan Jesus. Do hata na pondok nasiam hasoman, orang na berani ibagas tanggung jawab. On ma halak-halak na jenges hubunganni pakon Naibata. Kalau manusia memiliki hubungan yang benar dengan Tuhan, semua janjinya dirancang untuk itu. Amin. Ya, dong janjini ai rancang untuk ai do ai. Irancang untuk hita do ai. Jadi nasiam hasoman, on ma na paduahon. Na patoluhon, ya, anggo isebut hita bani teks on, on do na ibere terus keteraturan. On do na memiliki kuasa. Orang-orang yang dalam firman Tuhan. Ya, jadi nasiam hasoman, orang benar hidup dalam iman percaya kepada Tuhan, kesetiaannya selalu terjaga, hidupnya sepenuhnya dipercayakan kepada Yang Maha Kuasa, karena percaya bahwa Allah tidak ada tandingannya. Ya, lang adong tandingan. Pasti kita terluput dari kekhawatiran anggo ibagas hita. Ya, mase nasiam hasoman, anggo ibani perikop on manjelashon pe Johannes Pembaptis ise do sebenarni Jesus ai. Ai ma na ijelaskon ijon, ai ma marhiteihon ni logos tene. Ya, patorangkon hubani, halani kan na penerima Injil on kan lang be pitah Jahudi, mabahatan Junani. Ya, jadi ipatorang logos. Tetap berkuasa anggo bani halak Jahudi, Kejadian 1 ayat 3 sebut, berfirmanlah Allah, jadilah terang, lalu terang itu jadi. Adong tong na luar biasa, adong tong kekuatan, adong tong mambahen ase berproses dengan baik. Anggo ibani Junani, songon na ibotoh hita kan anggo halak Junani, anggo na pentar-pentar kan di dunia on kan orang-orang Junani. Ya, jadi sidea adong do konsep sidea logos. Jadi anggo logos ibani sidea ai, ai ma buah pikiran yang ditemukan untuk membuat keteraturan. Ya. Janah anggo nini sidea, asal ai be pegangan, dear ma perjuangan hidup. Nah, memang lang ibotoh do sidea ganupan, lang tarpikiri sidea ganupan logos on. Ya memang pas do ai, anggo boi dipikiri ganupan, lape Tuhan ai kan. Ya binda lang boi dipikiri hita. Ai ma mase nasiam hasoman anggo hukalimathon on. Tuhanta ai, logos ai. Ai ma na mambere keteraturan. Ai ma mambere kuasa i tongah-tongah kehidupan ni halak na porsaya. Ya, na gabe sungkun-sungkun, nasiam hasoman. Aha dasar ni ai haganup? On ma ipatorang ibani ambilanta on, itu sudah dikerjakan oleh Tuhan Yesus. Dia telah menyuruh anaknya, on ma topikta sadari on tene. Dia sudah menyuruh anaknya, janah mambere Tonduy Napansing na so marbatas, mambere kuasa na lang marbatas. Adong tolu isobut ibani teksta on. Ai songon tujuan ni Injil Johannes, supaya kamu percaya bahwa Yesus Mesias Anak Allah, supaya kamu oleh iman memperoleh hidup dalam namanya. On ma tujuan. Jadi anggo otik pembimbing soal Injil Johannes kan on parpudi do on itulis ibandingkon Injil sinoptis. Ya, jadi anggo Injil sinoptis pendek-pendek do ai. Tapi anggo Injil Johannes termasuk apologetik, patorangkon, argumentasi, mase isuruh Jesus hu tanoh on. Naha cara na isuruh? On ma isobut bani ambilanta on adong tolu hal kemesiasan, wibawa ilahi Tuhan Jesus ase haporsayai hita. Parlobei nini ayat 31 ai, na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na roh hun tanoh on, partanoh on do ai, anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon, na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Ya, nasiam hasoman. Anggo halak Junani kan iterjemahkon do sidea dong do dua hidup. I tanoh on pakon na laho ro. Anggo i tanoh on bayang-bayang dassa on. Lalu, tapi bayang-bayang pe penting menentukan untuk dunia na laho ro ai. Ai do dunia na tongon. Ya, jadi secara haporsayaon pe hita, ya memang sonai do tene. Hajai ma roh Tuhan Jesus, anggo bahasa Junani isobut, hambani na memiliki kebenaran sejati. Alethinos, aletheia, kebenaran sejati, iparoh ma bana hajai hu tanoh on. Anggo ibaca hita bani percakapan ni Jesus sonai hubani jolma simbue, bani Johannes 8 ayat 23 ihatahon sonon. Kamu berasal dari bawah, aku dari atas. Kamu dari dunia, aku bukan dari dunia. Anggo teruson ayat 24 nini sonon. Jikalau kamu tidak percaya bahwa akulah dia, kamu akan mati dalam dosamu. Nah, jadi anggo terjemahan ni on kan dia datang dari kebenaran sejati. Halani adong do hata Naibata, upah dosa adalah kematian. Halani ai maningon adong orang-orang benar yang sejati, ai ma Tuhanta, ase boi manyaloseihon setiap dosa-dosa ni jolma. On ma na gati sebut hita harga utama ni iman percayanta tene. Anggo lang gobir do hita lalap, pengaruh dosa tene. Pengaruh dosa do mambaen lang marwibawa hita. Pengaruh dosa do nasiam hasoman mambahen kehilangan jati diri, kemuliaan hita. Jadi on ma ipatorang ibani ambilanta on, hal-hal yang berharga sudah ada dalam hidup kita. Ya, memang berharga do materi. Lalu, tapi yang paling berharga yang sejati adalah kemerdekaan dari dosa. Ya, kekayaan bukan hanya materi, bahkan kemerdekaan adalah kekayaan yang sejati. Ya, jadi nasiam hasoman, on ma enak ni hita. Ma i tongah-tongahta ai. On ma na ihorjahon Tuhanta Jesus Kristus. On ma na isyukuri hita. Jadi lang asal hata. Naha do Jesus anak ma roh, naha do ai. Ma ibagah-bagahkon ai. Lang hun tanoh on ia. Tapi hun nagori atas tempat na kekal ai. Isuruh Bapa bani parsahapanni pakon jolma simbue, anggo lang porsaya da. Lalap ma loja ibagas dosani. Nasiam hasoman, on ma na parlobei. Na paduahon ibani teksta on ayat 32. Na nididahni ampa na nibageini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksian ai. Halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do paboa parsintong do Naibata. Ai na sinuruh ni Naibata do ia mansahapkon hata Naibata, anjaha seng marsibar ia mambere Tonduy Napansing. Jadi anggo ayat 32 ai, dia bersaksi. Lang hanya soal kata-kata, tapi itekankon ijon nasiam, dia datang dengan tuntutan salib. Ya. Roh ia, lang asal roh. Tapi begitu hina di kayu salib, maningon ilaksanahonni ai, sulit do ai, halani selaku anak ia, iahapkon do dahaga, iahapkon do loheian pakon na legan. Tapi sulit pe ai ihorjahon halani sebagai anak ia, ase maluah hita, ai do sigati isobut salib yang lemah adalah kekuatan Allah. Amin. Ya, jadi salib yang lemah adalah kekuatan Allah. Anggo Tuhan Jesus, sanggah isalib ai ia. Kan adong do kekuatan hun nagori atas, kan adong ibani Lukas 22 ayat 43. Maka seorang malaikat dari langit menampakkan dirinya kepadanya untuk memberi kekuatan. Ada kekuatan. Ya, nasiam hasoman, ongga do Martin Luther sada saat, banyak sekali lawan-lawan untuk menghancurkan kariernya. Iya. Ia gati menerima, aha do goran ni ai, berita-berita melemahkan semangatnya. Iya, jadi nasiam ma soman carani, inu-inu hu atas. Artinya dia melihat salib Tuhan. Ya, dia melihat kepada Tuhan. Habis na manonongi ia pengalaman ni idida bintang, idida bulan bersinar tanpa penyangga. Boi do hapeni. Iya. Jadi ibagas uhurni ai ma bere semangat hubani, ai Tuhan do hape penopang na paling utama. Lalu bintangan terang, roro dohor ni homa lalap tanpa penopang, tapi bisa bersinar. Sonai ma pengalaman rohani ni, artini na memikul salib. Lang mardosa ia anggo dong sipikirhon. Lalu songon hita ibani aha on tene pandemi Covid on, mambahat kesulitan. Tapi ulang, lalu songon hatahon ni Bapak Wakil Poranger nangkin ai bani Tingting, ulang adong mardosa i. Mari kita nikmati. Lape das songon silang ni Kristus on. Lalu na ialami hita on. Kita yakin marhorja do Tuhan i tongah-tongah goluhta on. On ma na padua dengan kesaksiannya, salib. Patoluhon nasiam hasoman ayat 34, ai na sinuruh ni Naibata ia do mansahapkon hata Naibata, anjaha seng marsibar ia mambere Tondi Na Pansing. Ya, jadi on, nari minggu ai dope irayahon hita tene pardingatan parroh ni Tondi Na Pansing. On ma kekuatan ni banta sonari. Ada Roh Kudus. Jadi, membiarkan Roh Kudus bercahaya dalam hidupnya, sehingga hati kita dipenuhi hal-hal yang berguna. On ma anggo dong Tondi Na Pansing. Sehingga hati kita dipenuhi hal-hal yang berguna, dan gerak hidupnya akan memberikan didikan yang berharga, ucapannya sebagai kata mutiara, pembawa kepada kebenaran sepanjang masa. Nah, jadi istilah na legan, Roh itu memerdekakan, anggo ibani Rom 8 ayat 15 ai tene. Ya, jadi nasiam hasoman anggo memerdekahon. Lalu, ketika kita dimasuki Roh, kita dimasuki terangnya, kita akan menemukan ai maharga do hita on lobei-lobei ni Tuhan. On ma sada ahapta tene. Anggo mamasuk Tondi Na Pansing ai hubanta, iahapkon hita do maharga do hita. Pakon bani pengalaman hidupta, signifikan do hita bani harajaon Naibata. Ulang kan on do na gati ai au aha pe lang. Sonon ma do on nini kan. Kita sangat berharga. Janah sangat signifikan bani kerajaan Naibata. Jadi nasiam hasoman do hata na pondok, anak ni Tuhan, Kristus ai, Kristus adalah Tuhan pra eksistensi. Ia sudah ada sebelum segala makhluk ada, pra wujudiah. Bukan hanya bersama Allah, tapi Dia Allah. Lang tarpingkiri hita haganupan anggo bani ambilanta on. Mari kita percaya kepada-Nya. Ayat 36 tene. Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa yang tidak taat kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka tetap ada di atasnya. Jadi, anggo terjemahkon hita on, ada kedamaian, ada ketenangan. Anggo ma tenang pakon damai hita, boi diatur hita ganupan dunia on. Kita bisa mengalahkan, kita boleh, aduh, mambaen gerakan na luar biasa, anggo ma, tapi anggo ma lang tenang, bahat pe kesempatan. Mago-mago sonin do use kesempatan ai tene. Ya, jadi orang na percaya, anggo bani teks on, ihatahon kemampuan kita melakukan pilihan. Jadi, lang adong ipaksahon Naibata hita, on ma orang merdeka. Huja do pilihanta? Anggo hita i zaman on, bahat do halak maniru-niru pilihan ni hasoman, kan ai do. Oh, dong sada mangkritik on, marlumba mangkritik on. Lang sai jelas tene. Adong istilah sonon, jika kamu menjadikan hidup dengan pilihan orang lain, maka hidupmu tidak lagi menjadi milikmu. Jadi age sahalak hita asal ma pilihanta. On ma militansitta tene. Ya. Kesempatan untuk sukses di setiap kondisi selalu diukur oleh seberapa besar kepercayaan kepada diri sendiri. Ulak salinari, marga do hita ganupan on. Lalu tak sangga sonaha pe situasinta sonari on, tapi maju mundur ni kehidupanta on tergantung ihargai hita do dirinta. Ya, sepanjang kita melakukan kebaikan dan kebenaran, jangan takut. On ma na perlu. Paduahon, kegagalan menghargai kasih Tuhan ini yang menyebabkan kita tidak berbuah. Lang mamae pasu-pasu ni Tuhan, on ma nangkin ai migorani. Lalu roh ia hambani na pansing hu dunia on. Idagei salib. Nangkin ai ibere Tonduy Na Pansing. Kan pakon na ialami hita pribadi lepas pribadi, bahat tumang tene. Nah, jadi kegagalan menghargai kasih Tuhan menyebabkan kita tidak berbuah. Banyak perkara besar yang menurut kekuatan kita tidak akan terselesaikan. Hape halani holong ni Tuhan iselesaihon do ai i pardalanan ni goluhta. Jadi penekanan ni ijon, ase ulang marnaso hita berbuah. Ya. Ulang marnaso hita berjuang. Berhenti berbuah baik adalah cara orang hanya membuang-buang waktu. Ya, anggo lang be berbuat lebih baik, membuang-buang waktu ma do goranni ai. Na parpudi nasiam hasoman, mari kita percayakan sepenuhnya hidup kepada-Nya. Allah telah menyuruh Anak-Nya dan memberi Roh Kudus, sebab Dia tidak pernah tertidur manonoi, mansarihon goluhta. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas hubanta sadari on. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Terima kasih use sombah nami hu Bamu Tuhan. Mai tangar hanami hata-Mu, bahasa ibotoh Ham do situasi nami haganup. Janah ihatahon Ham do pikiran-Mu, bahasa torus do perhatian-Mu hubannami. Torus do sihol ni uhur-Mu melakukan yang terbaik hubani setiap halak na porsaya. Gari Anak-Mu na sada-sada in ibere Ham hu hamatean, ase maluah hanami. Halani ai Tuhan, terima kasih ma Bamu, terjemahkon Ham hata-Mu on hubannami. Sai markuasa ma firman Tuhan, markuasa ma Tonduy Na Pansing bani uhur pakon pikiran nami, ase hari-hari hidup nami on boi ijalohon hanami bagas malas ni uhur, mangucap syukur, martarima kasih, halani isarihon Ham do tongtong hanami. Halani ai Tuhan, terima kasih ma Bamu, martonggo hanami hu Bamu. Pasu-pasu Ham haganup kuria-Mu i GKPS Cililitan on, Tuhan, terlebih bani masa pandemi Covid on. Lang ibotoh hanami sonaha keadaan haganupan. Tapi pos do uhur nami, ijagai Ham do hanami haganup. Janah ibotoh Ham do homa aha na masa bani uhur, ibani kehidupan nami, Tuhan. Tatap Ham hanami, ase boi tong hanami mangidah torus do adong pasu-pasu-Mu i tongah-tongah kehidupan nami. Halani ai jagai Ham, pasu-pasu Ham, parmaloi Ham, patorsa Ham kehidupan nami haganupan. Tuhan, ase boi mardalan haganupan sadalan hubani na iharosuhon Ham. Pasu-pasu Ham hanami keluarga per keluarga. Ham ma tong mambahen keluarga bahagia haganup. Bani horja nami pe homa Tuhan, patorsa Ham haganup. Ibani niombah pe, Ham ma mambere kesehatan, Ham ma mambere hal-hal na luar biasa, ase ganupan generasi nami boi persiaphon, generasi na bersaksi pasal habanggalonmu, gabe anak-anak pakon pahompu kebanggaan i tongah-tongah kehidupan nami. Pos do uhur nami Tuhan, pasu-pasu Ham hanami haganup. Atap adong homa Tuhan na hurang sehat, atap adong na bergumul, tatap Ham haganupan. Tuhan, roroi Ham, kuatkon Ham, serpok Ham Tondimu. Ham manabastu, mamasu-masu sagala na porlu bani kehidupan ni sidea. Age pamarentah nami Tuhan, itonggohon hanami bani masam ni siadapon ni sidea panorang on. Terlebih Tuhan dalam rangka mengatasi pandemi virus corona on, 19 on. Ase margogo sidea Tuhan, mabahat na ilaksanahon sidea. Tapi untuk ke depan pe terus ma pasu-pasu Ham ibagas sura-sura nami, ase podas ma berlalu na masa on. Ase boi hanami use menikmati hidup normal songon na somal, meneruskan perjuangan-perjuangan nami. Pos do uhur nami Tuhan, ipargogoi Ham haganupan. Sonai homa do Tuhan kuriamu on, martonggo hanami hu Bamu. Pasu-pasu Ham age juak-juakmu PHMJ, majelis haganupan, pakon keluarga ni sidea Tuhan. Ham ma tong mambere hapentaron, Ham ma mambere malas ni uhur, ase sidea pe margogo Tuhan laho manorushon panggilan, marhiteihon ni Tritugas Panggilan Gereja, manorushon padashon harosuh ni uhurmu, ibani situasi terbatas sonon, pake Ham sidea cara luar biasa Tuhan. Ase aha pe na ilaksanahon boi mardalan ganupan ibagas na dear. Anggo boi terjangkau ma haganupan kuriamu Tuhan. Halani ai pos do uhur nami, atap aha pe na ilaksanahon sidea ipasu-pasu Ham. Ise na dihut bani setiap kegiatan, iroi Ham, janah merasa bahasa gok ibagas pengharapan, halani kuasa hagogohon na humbamu. Bahat na laho sitonggonon nami Tuhan, haganupan iondoskon hanami hu Bamu. Sai marsangap ma Ham marhiteihon ni haganupan goluh nami. Tonggo nami on ipadas hanami hu Bamu Tuhan, pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na nisombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhite TondiMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silalayak-Mu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite diatei tupa, roh do ahu Tuhan. Marhite diatei tupa, roh do ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot, dalankon ma uhum na sintong. Patuduhkon na mardear layak ampa idop ni uhur bani haganup hasomanni. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amen. Shalom. Engkau harapanku. Tuhan, kupercaya janji-Mu. Saat ku hancur hati, ku datang pada-Mu. Kau beri kekuatan. Tak seorang pun dapat kuandalkan. Kau yang memberi jalan, Kau yang menuntunku. Saat ku tak mengerti dalam hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau pertolonganku, tempat harapanku. Tuhan, percaya janji-Mu dalam hidupku. Kau beri kemenangan, Tuhan. Kau selalu setia di dalam hidupku. Kau berharga bagiku, Kaulah jaminanku dalam hidupku. Saat ku tak mengerti dalam hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau